Committee Model Village rong Richard Tokbi nang kahumri. Sarupathar constituency along Gaurav Gogoi nang kahumri. Patumi Kepajutsi APHLC at Tumpen Booth Committee asai hem kimi kangpu lapen APHLC mass joining program kepadupon. Nele Abirta thanbang son rosing rongpi. Aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anapan kardom nang pajiriklo kardom. Tane pini Abirta non angton pen arjikta. Patumi Kepajutsi APHLC at Tumpen Booth Committee asai hem kimi kangpu lapen APHLC mass joining program kepadupon. Patumi Wosigache Cloni Patrok Arni Lakha Kreser Keb Dhansari ke Parlo Daldali Monsing Timungarong APHLC at Tum Akimi Booth Committee asai hem ingpupon. Lason si APHLC Kongchun Bangjer Song Ingti Lapen Dhansari Constituency Committee Mai Phusipson Hanse Finance Secretary Francis Ingti Candidate Mohan Singh Tokbi Lapen ki Ongdung APHLC Long Clamra Peratum Chetongdun. Halapu BJP Congress ASDC party pen COC bang ingkoy sosietum APHLC long nang chepo ogdun. ASDC pen ke bang Omol Singh long hang sitami ASDC long ningkit hemovedera joksi pini APHLC long sitami nang chepo ogdun ang koklo putarat ang nothan paklarpon. Lapen Dhansari Constituency Committee mai Phusipson Hanse pen sitami non ephong ke APHLC si haipon po lapen haidet lote Dhansari rada kisong pregjam sitami papleng pon longpo puta rada phanning pathepon lapen 6 schedule arona tengkam klem pon dek po puta ningjepon. Candidate Mohan Singh Tokbi pen sitami Dhansari arat reng nangji pulote itum 6 schedule aja kongchi chini pame nangji lapen chepang tang nang lapen non ke wangji election na bang APHLC pen chepa haipon vek nang pusi ningjepon. Abirta ki rebdun longa tengke non ephong election ke rada tum sitami 6 schedule aja kong chichini sining arong pen APHLC long live Mohan Singh Tokbi pahaina jai kathar long live 6 schedule long live buhang pen misen pen mai pajut pon. Pini dol dulia long rada mai pi dolo 19 Dhansari constituency andar lo da rada kasi tong phai do pik pen mani ning sampik ning rong pik khaya tasi ladak mass joining program ta dupon lo ASDC pen BJP party pen dak APHLC long nang chepa ogdun lo lapen la tum patan ni churu pigi athe dak ni tum kam claim rapet po ke ni tum kema kam ta chunet pu si mata dang BJP amunit lo antano ne pina sibang gi lo chini ne delo ajata heri long lo delo facility ta la sang pichot ke chok che mati mani tum ajata facility ta pinang ji mati la hai pipedera polo nilige do ke da sartheti mungarong lo rong amen ke nilimen ke fulmoni terang pilo nilige chini ne mass campaigning program lapen ladak long ke ongdung kaprek BJP Congress song ASDC song pen COC APHLC long nang chitodun lo lapen nili tum ke klempon bom APHLC mate itum karbiang long arata kisung ke boy lapen itum 6 idul aparman karjap klub rada tum chini bom si non ke bangji MSC election bangken the fastest growing regional party versus the mightiest political party mate BJP tum perthelong hanok perthelong ke BJP to hanok ke thena party lo lapen karbiang long bangke APHLC tum bangke ki ong nei mate ki chat nei regional party ang bong pen ke APHLC hanok lasi non Dhansari constituency along ki ong dung ara tum BJP Congress SDC chi open APHLC song apan ka pahaje pananga chi todun ke pini nang ke join dun tum an aphan an setamen tum Dhansari constituency hin pen ninga klong pa lang tum phan deng pon lo lapen kewang jiani jakong hemuchot pen ka che song along klam along lapen non Jasemet pet ki wangje election long setamen nil tum ongdung vote pen ki haipon yang thek chek pon long tang lo lapen rat aka chito bang ke arni wang si pharo suri bang nang bat bom lo lah no 6 a constituency along pen APHLC party atum lapuan pokeni non exact number bang yang thanek the sitame ki wangje
MSC election 12 June pen lo bol jang pen efficiency tum isi ing tangkring pen council kachari long je phan avar sai the tan khangjang lo athe non rat atum na chi to do nil tum arnivans tame ka welcome je phan a constituency tin long ko thok se tame chimit me pin son si thek long lo la so teng butang re ki wang ji arni bang efficiency tum si council bang chari pon po non ki wang ji election hut bang ke ili tum dhonsuri constituency long ili tum ing long so garo kuki rengma lapen methang karbi tum majority pen chenglok se tame atok ano efficiency phan sa ning na chi the do lapen ka che song long hemprek ke hangar pong tur ping men ka che song kang tungara tumang ke ili tum dhonsuri constituency long si dak ahawara ratum ani nang chitudun pak la so teng pula tang te ni tum kam ke claim la pen rat na chitudun teng putang te suri kre choksi sosia vote pen si ki wang je MSC election pen bangke nil tum hai pon po la ke nil tum assessment na teng lo la si ki wang ji arni pen bange don suri constituency ke EPHLC pen si MSC ke council long ing ni dun long po la alang limat mohon sing tok bia ke hai masi MSC bang cheplang po la pen isialam hala voter list kang thanji la pen longle pota kang thanji hala so ka chi song long ke don suria rat pen ka che toidun mohon sing tok bia ke hai henlo don surya rat pe signature ke bidun cheng ja bang lo la henlo Karbi anglong daldali pen Pradeep Rong Phar report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun to Abirta non puthor angton pen langitha. Sarupathar constituency along Gaurav Gogoi nang kahumri. Sarupathar constituency along Congress pe nonang kileji MSC 17 na phan ke pahai ji aphan Gaurav Gogoi nang kahumri. नॉन के जी एमएससी के लिए गलों का चेपते हाइदुन जी अफान आसोंगते न तुम सितमे दो दे संग से पेन क्लेम दाम बोमलो सोन थक थक से सरुपथार कॉन्स्टिट्यूएंसी अलों के दो कांग्रेस तुम सितमे कांग्रेस कैंडिडेट अफान के पहाड़ विक जी अफान आज ऑनर लो के क्लेम के दाम संग से पिन लो आंसो से आरडी का चेपा ओंगदुन जी अफान पूरा गौरव गोगोई सितमे के दाम तंग वो सिका चे क्लोनिफाई फो आर्निकांग समापोर सरुपथार अंकांग हुमरी दुन कांग्रेस अफान वोट पीरा नंग पहाइलोते आर्टिकल 244A abang ki nang pachun pivek jipusi sarupathar angkang adon adon ka humri damahut Gaurav Gogoi penrada tumaphan pachini tekang labang sohut PTA dong PCC tuma long BJP pen bang proxy laben UDF song pen bang plia tum Congress along nang chepo ogdun puta nang pachini dun laben sarupathar constituency along abang ki nilitum Congress tum si highway jipusi sarupathar constituency ar lo Congress jabang atum pen pherang ke tumaphan birta nang pale Karbi anglong Japra lang sopen Augustine Romphar report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun to Abirta non puthor angton pen langitha. Kahora Raidang Ingti model village rong Richard Tokbi nang kahumri. Patumi wosiga clownify truck arni lakhain koi ra truck Duarbagori constituency ke par Kahora Raidang Ingti model village along Duarbagori BJP candidate Richard Tokbi nang kahumri. MSC kilig nang lejiong do de sang se vote kerega sai chimit meong lason thak thak si patumi le thota Raidang Ingti model village along sita vote cho hanga sai deng ponlo labang so vote kerega me along mass joining program sita deng ponlo lapen rat ki duk kisung alam rong sarkari gaunbura rising rong pipen sita labang so me along paklang dun Richard Tokbi me along kaning jepon ke neningkan ho MSC dolo bon sita nephanang than bang avidera joksi Raidang Ingti model village aphan ajara kisung sita nang rap thek thederlo lasinon MSC kilig along nang cherap cheto dunot kilig juddet lo tangte lang lapen towara bang kinang klem pivek jiputa me along ning jepon lapen longle pata sita adonte na phanta ake joy pensinang piponji puta rada phan than pachini pon Pherangke karjua hud Duarbagori BJP candidate Richard Tokbi kaning jepon atengke Congress hud ajara kam sita kam pa benga kam lok siklem dag Raidang Ingti arong sita ajara kam ta patang pon pe sisai de lasi Congress ki kem pa benga kaman ot pon si patang pon bek jiputa Pherangke theng nuklar dak pen ning jepon Pini ke bangalam che sal dega. Pini
Kebang ladak ke special si aku ni lifan dak model village long nakha tak samiti kahora long ke ni cuma patangal actually ke election campaign apa meeting nami patangal sami alang tumpe ni lifan long dak so model long kan teknologi akar i akenang short pen ajok sini ini bang lo apa pini tumpe kado sami ni cingki cetan lo apa antum kimang akam malam akam sabu ini sangat lo tapi lagi cumbek po tapi beko idak muhila tu masih curpat Kalang. muhila masih curpat ceglong lo tapi ladak dat kali along tin along samin antum ceglong ji dor baguri along long ko lagi thoma polling station along isi ke muhila tum lapen yud tu curpat pensi nili fan election campaign pen ceglong ke dam dan to lapen highway ko na lagi highway ko lapen dat arong asor fan ni lichi chak tekang no cuki damtang Kongres government kam ke patang ke kam an lapen kam kini kapre kam budustame dili patang pamipo Lesala nali haider penjer dak pas ke claim cengji laso putar. Tarse kam claim cheng ni alam ke la tum dak open space ke patang ti aprang son corruption nang sig Kalang. alang tum ke ajara kam ta ban hoi bi hoi kam patang ti la hai kam patang ti pen bu biko patang de chilang nu kalang aprang da lasom dak talo ke dang anak kam du ke claim samit patang ti itum tenglong dak dai tholong tam model school do han bukan ni patang ti Kalang sir. oh lagi kona ni kan ni non ke claim bang pu ko malu ni arju dam thai lagi ni tum pu pelo kami patang ti kam mangsi kali makala na tum ni tum pupe amen ene ni tum ko masih ke claim mama si claim ni tum kongres atau meeting lo song ninjeje amuka muni ramen en lor pen ni tum sorsar morsar claim ke setan tum chini lo kongres a government agut kam ke claim akam tami ni tum patang lap atum ate itum rat si sungi puchini ladak langal a problem do itum towar lam do si pdm ke tu ha havi anakam do lahan itum patang ko lapen tinang anakam latum penang chiki chana kam antame lahai kam ke itum patang pon bek Karbi anglong Kaziranga pen Rollson rong P report Biswanath Karbi live. Tang de pini prime time Abirta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me.